Khumulwngni Salka hatio cinema hall nokno pandani bisingtwi tini phiyogwi rikha TTAADC hapang. SSR Motha rokno yapharjak o hall no tinini simino naiwi manbai sinai juda juda cinema, Kokborok, Hindi, Ingreji, dal bidal kokni. Tini o cinema hall phiyogwi rwmani pandao manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Komol Koloi, EM Suhel Debbarma, tai MLA Manav Debbarma bai MLA Biswajit Koloi no khobwi juda juda adong rok. Bai baksano SSR company ni malik Roton Saha bo haino. Hambai media rokno. Tini chini o hall jeta chini screen khai tong tabuk Khumulwngo. Hall ni mung bo Khumulwng Cinema. Norok sai mankha na SSR Private Limited borok oro film distribute khainai tei borok naithani bebakno borok khainai. Chini TTAADC haphang ni wngwi borok bai share khe obono chwng khailaikha. Tai film Khumulwng Cinema no tei ang obono kaisa ang sana muchungo, jeta chini CM sir bo sakha je chini Kokborok eba chini je film industry Kokborok, borok belai no tabuk bwskango teibo upgrade wngano. Tei kwbangma borok tabuk chwng, like chwng Khumulwng rogo chini time pass khainani jaga kwrwi. Dibor jora phano wngdi je somoyo ani time kisa jora ang lai rwnani jora kwrwi. Aborok bagwi tabuk kaham wngkha. Jate economics chini rang puisa rok wngkha, jate business center. Salka hatio chwng nugo kwbangma dogan haino khulugwi achugwi tongo. Kintu tini o je cinema hall khulukmani yagulo borokni je earning rokbo growth wngna hinwi chini authorities chwng kha kao. Tamo hwnle oro kwbangma dogan rok tongo, borok selling wngya. Tini oro hall khulukmani yagulo oro borok phainai thangnai tabuk everyday daily nang sinai. Abo kaisa chini sepsal. Tai Kokborok jeta chini mani kok, chwng Kokborok twini chwng aswk fight khai tongo. Chini obo kaisa opportunity. Tabuk film ni bisingtwi kaham Kokborok film produce khaibai thung, kaham khe swnambai thung. India, all India level ya, international level o thangnani moto ekta sepsal tongo tabuk. Jehetu obo chini bo online cinema hall. Omo hai rok ta. Sir, nwng to khoroksa Tiprasa cinema industry ni mung gwnang, chini icon. Hwnkhe Tiprasa rok baksa baksa Kokborok tabukni salo Kokborok je cinema Agartala rogo release wngkha hwnkhe thangwi naimaya wngkha hwnkhe o jaga je omo hai khe sep rwmani. Nwng soi khe swngkha ano bubagra bo saka. Like naidi, Khumulwng में नहीं, Khumulwng में करेंगे, दूसरा जगह पे देखिए, जहाँ में ज़्यादा गैदरिंग है, chini je jaga belai nang. Tini nwng o sama kok thik no, tini je hall o to khaikha, chini economics wngnani bagwi, chini film industry teibo kaham wngnani bagwi. Mainly obono sao, income bo, chini earning bo chwng kaham no, abo phainai chwng kwtal kwtal film abo khaiyano, hwnkhe chini oro market rokni jeta kaham abo wngkha. Hwnkhe chwng nai tongo oro simi ya. Chini obo chwng romdi Bisramganj o next ang saka Bisramganj hai area rogo naidi jate chwng teibo hai hall rok chwng rwi mana rok hai rok. Ticket counter tongo, online, norok mobile o bo nai manai, mobile o Book My Show, ah jaga thangwi aro khai manai, hwnkhe daily solinai, every week kwtal kwtal je film release wngo Bollywood o, ah film rok tongo. Acha, online o nainai hwnkhe bo website o nainai? Online o to ticket ni bagwi se, online to nainai ya. Na, na. Ticket. Mane bo dino bwswk somoi o bo hall o cholinai, bo jaga nainai. Ticket Book My Show thani, Book My Show thangkha hwnkhe tabuk ekta obo history chwng proud wngjak, omo tabuk world wide o tabuk Book My Show thangkha hwnkhe aro Khumulwng Cinema hinwi tongnai. Khumulwng Cinema, ah je hall ni mung tongnai, aro hapkha hwnkhe chini show time rijak tongnai, o time, omo hai time o, ah jaga o no booking khai manai. Koita mane capacity koita rok tongnai aro seat total? Oro tabuk seat capacity total hwnkha khe 167. 167 bising normal seat tongo 150. Tai 17 ta seat tongo oro recliner hwno, abono VIP seat. Recliner abo pura nwng rokototwi ekdom move khainai nwng aswk mane. Tripura hasteni to norok prothom ni simi laibuma twi obo hai khe rwchapmung, mwsamung, drama rok khlai phaio. Tabuk kwbangma obo hai kheno content creator, hai khe YouTuber rok Tiprasa rokni bagwi ba rwchapmung mwsamung no haparo bo bahai khe nuhur tong nokni nojoro? Abo tabuk agini sito development chwng jephuru khaikha aboro to chwng khailaikha technology kwtal kaham kwrwi camera tabuk nong yak nong camera to tabuk 4K rok tongna. Aphuru to chwng khailaima se VGA camera. VGA camera mane no 700 bai bwswk jani 500. Ekdom porda chikon. Chwng je somoi album rok khaikha, film rok khaikha, aborok no omo hai porda kotor jibono phunugwi maya. Ar tabuk to opportunity kaham. Kwtal technology phaikha, drone phaikha, nini gimbal phaikha, aboni ba mobile bai phone kaham khe shoot khaikha hwnkhe norok cinema hall o abono phunugwi mano. Karon mobile ni bo tabuk picture kotor, 4K resolution hwnkhe hall ni resolution. Hwnkhe technology kaham, tabukni je chwraini kamar, tabuk je album khainai, actor, actress wngdi, director rok tongdi, borokni bagwi tabuk ekdom great opportunity, tabuk bwkha rwi samung khaikha hwnkhe chwng national ya international kono thangma, tabukni je technology chwng jebhabe chwng yago mankha, tei chini borok tabuk khai tongo, kaham kaham no album khai tongo, je album khainai rokno koboknai norok album to kaham kaham khai tongo, ekdom full fledged 100% naithogo. Norok bo kisa kisa tabuk movie rogo kisa kisa step rwkha khe chini Kokborok, chini je music industry, film industry teibo sakao kanai, teibo chwng sinimung manai. Tini ni first inauguration o tamo film phunukjakha tai tamo film phunuknai khwnani pore? Tini to o koyek dino o je Jolly LLB 3 no release wngjak worldwide o. Hwnkhe omo release wngmani pore next 1 tarik rogo hoito kaisa Kantara hinwi kaisa South movie tongo, abo choli nani. Tabuk nini perception bobo hai je, Khumulwng bobo hai je ta khulokmani? Opening khaikha, inauguration khaikha. O pandao phai manjak phaijak chini EM borom gwnang Suhel Debbarma, EM borom gwnang Komol Koloi, chini EM borom gwnang Rajesh Tripura, chini MLA tongo borom gwnang Pathanlal Jamatia, Philip Reang, chini borom gwnang Manav Debbarma, chini borom gwnang Biswajit Koloi, teibo phai sok phaijak chini MDC rok. Saimani cinema tabok o jaga wngmani bisingtwi chini amchaio economically growth wngnai, especially Khumulwng area o. Chini Kokborok film industries rok bo haino bwskango teibo opportunity phainai, karon kwbangma jagao chini Kokborok film release khaimani yagulo phunukmani scope kwrwi wngwi thango. Tini oro jagao phunugwi manai tei lukurok bo haino nai manai je omo hai kaisa kwtal, mane, modern technology bai chini cinema hall swnamjak, o jagao nukha hinkhe borok rok teibo entertain khainai. Hingke sudu cinema nailaiwi thanglaiwi bo simi ya. Chwng oro cinema naimani bisingtwi kwbangma, mane, chini relationship bo barinai, chwng sinilaimani barinai, je tabok drug ni problem chwng jotono saimani, chini amchaio, Khumulwng amchaio, chini jubok rok drug bai gwdalwi nosto wng tongmani rok time pass khaijaknai kwrwi wngmani bagwi. Hingke chini bubagrani imang omono je chini jubok rok, chini young generation rok omo hai kaisa entertainment khaijaknai scope mawi borok swrwngthwng. Tini log loge ni film release wngkha hinkhe o chini Khumulwng cinema hall o chwng kwtal kwtal cinema nuknai, Hindi wngthwng, Telugu wngthwng, nini Bengali wngthwng, Kokborok wngthwng, teibo tamo swnai, Japan ni film rok, nini Korean ni film rok, chwng kwtal kwtal oro jagao chwng cinema naiyani opportunity manai. Chwng puila ono chini borom gwnang oroni CSR ni malik, SSR ni malik, sorry, bo bai kok salaijak, baire ni film rok bo kwtal kaham tongkha hinkhe bidesh ni bo, out country ni chwng different language ni cinema rok chwng nai malai mano. Hinkhe omo hai khe chini culture, chini tamo swnai promote khainani bo chwng scope manai, oroni bisingtwi Kokborok film nokha kha hinkhe. Hinkhe Kokborok film khailaiwi chwng kwbangmano omo hai kotor pordao chwng scope maya wngmani. Tini chwng oro kotor pordao phunukmani scope manai. Tei cinema khainai rokbo, chini Kokborok khainai rokbo omo hai pordao phunukmani borokni, mane, teisa develop khainani bagwi chatiyokmung ma wngnai. Ani bagwi ang asa khaio, Khumulwng Cinema Hall tini bubagrani nahormung, boni uansukmung bai je oro tini inauguration khailaimani, chini o amchaio development simi ya, chini culture bo haino promote wngnai, chini chwrairok bo haino oroni bo swrwngmani, baireni kwtal kwtal uansukmung rok chwng cinema naimani bisingtwi teibo kaham khe manai hwnwi ang kha kao. Je tabuk leisure period o kwbangma jora tongphano baksa, mane, tongwi nogo tongthoya, boring wng tongnai rok, borok bo haino oro phaikha hinkhe family rokno tobowi yakmai enjoy khainani scope mano. Hinkhe ang aswk kok kwbang saliya, chini borom gwnang SSR ni malik, borom gwnang Ratan Sahaji, bono kisa kok narwk phainani bagwi kobokjak. Association chini Honorable EMs, Honorable MDC, tei joto Honorable Chairman, tini o program no o phai manjak phainai, joto bono wansuk hambai. Tini o panda chikon sangwi mano, hai phano chini amchaini lukurok bagwi belai kheno mo fruitful hinwi ang uansugo, tang hinkhe chini oro kaisa tini cinema hall khulumani bisingtwi chini o amchaio Khumulwng hati o business khainai rokni kwbangma profit wngmani. Aboni bagwi chwng always chwng positive uansukmani bisingtwi chwng bwskango agukha hwnkhe positive output mannai. Omo ani kaisa bisas tongo. Omo hai kheno tini sal kolokma chaitokmani bisingtwi chini administration, chini Honorable CM, tei chini joto adamsong, tei chini bubagrani ashirbad bai chwng chini o amchaini lukurokno chwng omo kaisa chwng opportunity ri mankha. Phaini jorao teibo chwng thansa tongmani bisingtwi, chwng kok baksa tongmani bisingtwi teibo kaham kaham samung khlai mani ani bwkha poito tongo. Tei o panda chengjakmani bisingtwi tini bwskango teibo phologwi thangna bagwi ani kok samani aswkno situng. Jotono hambai, khulumbai khe. उनका अपना प्रॉब्लम है, वो फैमिली प्रॉब्लम है, इसीलिए नहीं आया। बहुत खराब लग रहा है। उनका इनिशिएटिव में ये हॉल हुआ। वो बोला कि खुमुलुंग में अच्छा सिनेमा हॉल बनाने के लिए, तो हम ट्राई किया है, जो आप लोग को कुछ देने के लिए वादा भी किया था कि हम बना के देगा। तो हम आप लोग को एक ही चीज़ है, ये जो हमारा सीईओ पूर्णचंद्र जमातिया जी और सुहेल जी, सब मेरे को इतना हेल्प किया है ये करने के लिए। तो I think आप लोग जानता है जो ऑल इंडिया में जो पिक्चर रिलीज होगा, एक साथ में यहाँ भी आप लोग देख सकता है। और इंडिया में जो पिक्चर रिलीज होगा, ये आप साथ साथ एक ही दिन में, एक ही टाइम में आप लोग पिक्चर देख सकते हैं, ये हम वादा करके जाता हूँ। और हिंदी, इंग्लिश, बांग्ला, तेलुगु, सब पिक्चर आप देख सकते हैं। तो कोशिश करेगा, और हम लोग कोशिश करते हैं, हम लोग कॉकबोरॉक पिक्चर पहले तीन बनाया, और एक पिक्चर हमारा पेंडिंग रखा है, ये रिलीज करने के लिए पेंडिंग करके रखा है। ये पिक्चर शरद ने बनाया, ये हम बहुत दिन से अटक करके जो है खुमुलुंग में हम फर्स्ट रिलीज करेगा। ये पिक्चर का नाम है मुकाम। तो ये बना के रख दिया, ये नेक्स्ट कोई 2 दिन होगा, मैं नेक्स्ट वीक वो दूसरा कोई टाइम में आप लोग ये इमीडिएटली हम लोग रिलीज कर देगा। ये हम सेंसर प्रिंट है, ये सेंसर करके ले आया। और ये बड़ा पिक्चर में, बड़ा फिल्म लाइन में, ये स्क्रीन में भी देख सकते हैं। तो हम कोशिश करेगा, अगर हमें नेक्स्ट जो आएगा उसमें हम लोग कॉकबोरॉक पिक्चर भी बनाएगा। और अगरतला में बहुत बड़ा चला, एक पिक्चर हम लोग बनाया था शरद के लेके, तो पिक्चर 100 दिन चला है, कॉकबोरॉक 100 डेज। जो पिक्चर हम लोग बनाया था वो 100 डेज चलाया था। तो उस टाइम में सोचा कि कॉकबोरॉक का और भी हॉल होना चाहिए जहाँ जो देखने के लिए। तो हम सोचा एक बनाया तो और दूसरा भी बनाएगा। हमारा कोशिश है, हम ट्राई करेगा। आप लोग ज़्यादा ज़्यादा सिनेमा देखेगा तो हम लोग भी मोटिवेटेड होगा। आप लोग को सबको बोलेगा सिनेमा में आइए, सिनेमा देखिए और सिनेमा इंडस्ट्री को बचाइए। त्रिपुरा में हम इंडस्ट्री बनाने का कोशिश कर रहे हैं। त्रिपुरा में हम ट्राई कर रहे थे, त्रिपुरा इंडस्ट्री जरूर होगा, फिल्म इंडस्ट्री होगा। और कॉकबोरॉक भी सारा इंडिया में, सारा वर्ल्ड में आपका भाषा भी जाए। सबको धन्यवाद। Thank you, many many thanks to everybody.